Bispu Dioseze Maliana, Dom Norberto do Amaral, fó sakramentu krizma ba krizmadu hamutuk 400 iha ámbitu selebrasaun misa solene padroeiru Parókia São João de Brito, Likisá, Tersa ne'e. Iha omilia, Bispu Dioseze Maliana husu ba krizmadu sira atu sai soldadu Kristu nian no moris tuir ema kristaun hodi kontribui ba igreja no estadu. Prezidente Episkopál Timorense ne'e afirma krizmadu sira tenke kaer metin fiar no esperansa ne'ebé boot hodi hala'o moris loroloron ho karidade, no hala'o karidade ida ne'ebé ho hahalok no laran-luak nian, hodi hetan di'ak ba isin no klamar tuir doutrina Igreja Katólika nian. Sakramentu krizma katak simu pose, elantik, sai soldadu Kristu nian. Iha imi 400 ida-ne'e. Sai soldadu Kristu nian iha serang seseluk ninia leet. Maromak bolu imi atu bele bá fó sasin ida-ne'e kona-ba ida-ne'e. Sai soldadu Kristu nian kona-ba saida? Kona-ba ita-nia fiar, kona-ba ita-nia esperansa, kona-ba ita-nia karidade. Ne'e duni, ha'u husu ba imi, bá haklaken saida? Haklaken ita-nia fiar ne'e ho esperansa no karidade. Kaer metin ita-nia fiar ida-ne'e ho esperansa ne'ebé boot, hodi la'o bá, hodi hala'o ita-nia moris loroloron nian, buat ida ne'ebé karidade ne'e. Dom Norberto do Amaral husu krizmadu sira atu banati tuir hahalok São João de Brito, hodi fó nia an tomak ba serbí Maromak iha moris tomak, ho nune'e nia husu sarani sira banati tuir hahalok ida-ne'e. Hanesan mak São João de Brito halo iha nia moris, husik ida ne'ebé di'ak, i husik nia palásiu, iha la'ós liurai nian, mas palásiu nobre nian. Ho nia família tomak, hodi mai hanesan ema baibain ida, no hodi hala'o sira-nia misaun ida, hodi iha sarani sira iha Índia nian. No to'o fó an ba mate, mate ema tesi nia olfatuk. São João Brito halo tuir duni liafuan Jesus nian. Nu'udar São João de Brito ne'ebé fó an tomak ba Maromak, nune'e mós ita tenke hatudu sai ida-ne'e. Sarani sira katak sarani, ita sarani katak ita sai hanesan Kristu, hodi haklaken mós Maromak nia liafuan ba ema seluk. Jesus bolu ema ida-idak nia naran, hodi haruka, hodi bá haklaken Na'i nia liafuan. Husu de'it katak ita bele disponibiliza ita-nia an. Ho prontidaun tomak, atu konfia de'it ba Maromak nia laran-luak laran-di'ak, hodi bá atu sai halo misaun ida ne'ebé Maromak hato'o mai ita ida-idak, nia fó mai ita ida-idak nia liman laran. Maibé tenke ho neon ho laran tomak, hala'o ho misaun ida, ida ne'ebé boot tebetebes iha ema liman laran. Enkuantu antes hahú selebrasaun atividade eklesiástika, artista no emprezáriu timoroan Abio Salsina entrega kadeira misa nian hamutuk 50 ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no kontinua entrega ba pároku Likisá. Iha ámbitu selebrasaun misa solene padroeiru Parókia São João de Brito Likisá, no sakramentu konfirmasaun nian, hala'o mós inaugurasaun ba salaun parokiál no rezidénsia parókia nian, nune'e mós hala'o lansamentu ba sítiu parokiál nian, hodi fahe informasaun sira espirituál nian iha Parókia São João Brito Likisá. Entretantu, marka prezensa iha selebrasaun misa solene padroeiru Parókia São João de Brito Likisá, aleinde Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, iha mós membru governu balun, relijiozu sira hanesan padre no madre, no mós sarani sira iha munisípiu Likisá.